Sokkar. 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 Taska. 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 Rannsók. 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 Fíl. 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 Frændi. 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 Bíddu. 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 Tala. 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 Hava. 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 Rétt. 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 Sokkar. Sokkar. Taska. Taska. Rannsók. Rannsók. Fíl. Fíl. Frændi. Frændi. Bíddu. Bíddu. Tala. Tala. Hava. Hava. Rétt. Rétt. Gamall. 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 Kaupa. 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 Brút. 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 Reina. Reina. Reina.
Reina. Kenna. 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 Loka. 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 Skrifa. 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 Niður. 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 Skera. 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 Gamall. Gamall. Kaupa. Kaupa. Brút. Brút. Reyna. Reyna. Kenna. Kenna. Loka. Loka. Skrifa. Skrifa. Niður. Niður. Skera. Skera. Björn. Björn. Stemma. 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 Hringja. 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 Þörf. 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 Gott. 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 Teikna. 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 Svartur. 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 Kalt. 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 Drykkur. Drykkur.
Drykkur. Drykkur. Segðu. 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 Eftir. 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 Stemma. Stemma. Hringja. Hringja. Þörf. Þörf. Gott. Gott. Teikna. Teikna. Svartur. Svartur. Kalt. Kalt. Drykkur. Drykkur. Segðu. Segðu. Eftir. Eftir. Faðir. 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 Hittast. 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 Hamingjusöm. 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 Sitja. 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 Brauð. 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 Hreint. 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 Rautt. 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 Hoppa. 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 Litur. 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 Snákur. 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 Faðir. Faðir. Hittast. Hittast. Hamingjusöm.
Hamingjusöm. Sitja. Sitja. Brauð. Brauð. Hreint. Hreint. Rautt. Rautt. Hoppa. Hoppa. Litur. Litur. Snákur. Snákur. Tilstaðar. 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 Selja. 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 Sjá. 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 Lexía. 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 Sova. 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 Sykur. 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 Fein. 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 Grípa. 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 Stól. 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 Tígristýr. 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 Tilstaðar. Tilstaðar. Selja. Selja. Sjá. Sjá. Lexía. Lexía. Sofa. Sofa. Sykur. Sykur. Fein. Fein. Grípa. Grípa. Stól. Stól. Tígristýr. Tígristýr.
Hníf. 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 Kanína. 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 Draumur. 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 Kvöldmatur. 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 Skilja. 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 Pinta. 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 Slæmt. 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 Sonur. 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 Nota. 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 Sulta. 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 Hníf. Hníf. Kanína. Kanína. Draumur. Draumur. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Skilja. Skilja. Binda. Binda. Slæmt. Slæmt. Sonur. Sonur. Nota. Nota. Sulta. Sulta. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Ömmu. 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 Hjálp. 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 Standa. Standa. Standa.
Standa. Kvíld. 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 Skæri. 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 Hattur. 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 Mjólk. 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 Sína. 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 Byrja. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Ömmu. Ömmu. Hjálp. Hjálp. Standa. Standa. Hvíld. Hvíld. Skæri. Skæri. Hattur. Hattur. Mjólk. Mjólk. Sína. Sína. Byrja. Byrja. Gráta. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Stöðva. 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 Eldrús. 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 Nammi. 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 Veikur. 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 Hægur. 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 Mála. Mála.
Mála. Mála. Köttur. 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 Andlit. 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 Gráta. Gráta. Líta út. Líta út. Stöðva. Stöðva. Eldrús. Eldrús. Nammi. Nammi. Veikur. Veikur. Hægur. Hægur. Mála. Mála. Köttur. Köttur. Andlit. Andlit. Bók. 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 Tvöl. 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 Fylla. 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 Fiskur. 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 Svangur. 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 Hönd. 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 Brjósti. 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 Auga. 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 Yfir. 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 Buxur. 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 Bók. Bók. Tvöl. Tvöl. Fylla.
Fylla. Fiskur. Fiskur. Svangur. Svangur. Hönd. Hönd. Brjósti. Brjósti. Auga. Auga. Yfir. Yfir. Buxur. Buxur. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Háls. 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 Með. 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 Þans. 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 Kjúklingur. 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 Blæs. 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 Illa. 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 Fingur. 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 Út. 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 Deyja. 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 Á bak við. Á bak við. Háls. Háls. Með. Með. Þans. Þans. Kjúklingur. Kjúklingur. Blæs. Blæs. Illa. Illa. Fingur. Fingur. Út. Út. Deyja. Deyja.
Seja. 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 Ódýr. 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 Óhreint. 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 Pepar. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fjölskylda. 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 Ungur. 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 Skýjað. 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 Höfðingja. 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 Ljótt. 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 Segja. Segja. Ódýr. Ódýr. Óhreint. Óhreint. Pipar. Pipar. Fara framhjá. Fara framhjá. Fjölskylda. Fjölskylda. Ungur. Ungur. Skýjað. Skýjað. Höfðingja. Höfðingja. Ljótt. Ljótt. Para. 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 Tropa. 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 Stort. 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 Grat. Grat. Grat.
Grætt. Gefa. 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 Bros. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Dóttir. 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 Þvo. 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 Veður. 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 Bara. Bara. Trópa. Trópa. Stórt. Stórt. Grætt. Grætt. Gefa. Gefa. Bros. Bros. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Dóttir. Dóttir. Þvo. Þvo. Veður. Veður. Setja. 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 Pennaveski. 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 Borga. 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 Íkring. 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 Stígvél. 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 Baka. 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 Ita. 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 Svín. Svín.
Svín. Svín. Finnst. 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 Blautur. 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 Setja. Setja. Pennaveski. Pennaveski. Borga. Borga. Íkring. Íkring. Stígvél. Stígvél. Baka. Baka. Íta. Íta. Svín. Svín. Finnst. Finnst. Blautur. Blautur. Senda. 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 Einsog. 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 Grænmeti. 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 Sett. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Ljón. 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 Skór. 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 Skrifborð. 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 Ungfrú. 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 Hætt. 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 Senda. Senda. Einsog. Einsog. Grænmeti.
Grænmeti. Sett. Sett. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Ljón. Ljón. Skór. Skór. Skrifborð. Skrifborð. Ungfrú. Ungfrú. Hætt. Hætt. Vinna. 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 Læknir. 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 Takk. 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 Kartöflu. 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 Skiftaðum. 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 Vinnur. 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 Hvenar? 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 Gera. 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 Gott. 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 Jakka. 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 Vinna. Vinna. Læknir. Læknir. Takk. Takk. Kartöflu. Kartöflu. Skiftaðum. Skiftaðum. Vinnur. Vinnur. Hvenar. Hvenar. Gera. Gera. Gott. Gott. Jakka. Jakka.
Nef. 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 Brjóta. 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 Bera. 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 Nú. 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 Öxl. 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 Falleg. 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 Olboa. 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 Umferð. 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 Ein. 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 Lágt. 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 Nef. Nef. Brjóta. Brjóta. Bera. Bera. Nú. Nú. Öxl. Öxl. Falleg. Falleg. Olboa. Olboa. Umferð. Umferð. Ein. Ein. Lágt. Lágt. Auðvelt. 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 Aftur. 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 Hæð. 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 Maga. Maga. Maga.
Maga. Hratt. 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 Gaffall. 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 Hundur. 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 Foreldrar. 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 Minnisbók. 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 Frænka. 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 Auðvelt. Auðvelt. Aftur. Aftur. Hæð. Hæð. Maga. Maga. Hratt. Hratt. Gaffall. Gaffall. Hundur. Hundur. Foreldrar. Foreldrar. Minnisbók. Minnisbók. Frænka. Frænka. Tá. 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 Halda. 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 Reiður. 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 Steikja. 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 Breyting. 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 Þurrt. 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 Fjólublátt. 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 Heimsækja. Heimsækja.
Heimsækja. Heimsækja. Stutt. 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 Refur. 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 Tá. Tá. Halda. Halda. Reiður. Reiður. Steikja. Steikja. Breyting. Breyting. Þurrt. Þurrt. Fjólublátt. Fjólublátt. Heimsækja. Heimsækja. Stutt. Stutt. Refur. Refur. Fá. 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 Fluga. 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 Þykkt. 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 Leika. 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 Hringur. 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 Tönn. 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 Hlusta. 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 Tannlæknir. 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 Starf. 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 Fátækur. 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 Fá. Fá. Fluga. Fluga. Þykkt.
Þykkt. Leika. Leika. Hringur. Hringur. Tönn. Tönn. Hlusta. Hlusta. Tannlæknir. Tannlæknir. Starf. Starf. Fátækur. Fátækur. Opin. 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 Klukka. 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 Hrísgrjón. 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 Bitur. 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 Kennari. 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 Finna. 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 Hvar. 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 Lána. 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 Armur. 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 Hvolpur. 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 Opin. Opin. Klukka. Klukka. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Bitur. Bitur. Kennari. Kennari. Finna. Finna. Hvar. Hvar. Lána. Lána. Armur. Armur. Hvolpur. Hvolpur.
Falla. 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 Athuga. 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 Kýr. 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 Sjóða. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Munni. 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 Þumalfingur. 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 Sætur. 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 Þunnt. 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 Dapur. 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 Falla. Falla. Athuga. Athuga. Kýr. Kýr. Sjóða. Sjóða. Horfa á. Horfa á. Munni. Munni. Þumalfingur. Þumalfingur. Sætur. Sætur. Þunnt. Þunnt. Dapur. Dapur. Draga. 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 Líkami. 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 Nemandi. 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 Kaldur. Kaldur. Kaldur.
Kaldur. Von. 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 Ríkur. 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 Morgunmat. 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 Lögreglumaður. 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 Vilt. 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 Dýr. Dýr. Traga. Traga. Líkami. Líkami. Nemandi. Nemandi. Kaldur. Kaldur. Von. Von. Ríkur. Ríkur. Morgunmat. Morgunmat. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Vilt. Vilt. Dýr. Dýr. Hlátur. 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 Vía. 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 Froskur. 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 Fullur. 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 Mús. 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 Välja. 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 Gult. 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 Svaraðu. Svaraðu.
svaraðu svaraðu reiðhjól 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 Örugt Hlátur Né Froskur Fullur Mús Velja Gult Svaraðu Reiðhjól Örugt Mjög Ganga fara langt Strokleður Skyrtu Elda Stóraðir Benda Snerta Mjög Ganga Fara
Fara. Langt. Langt. Strokleður. Strokleður. Skirtu. Skirtu. Elda. Elda. Stóraðir. Stóraðir. Benda. Benda. Snerta. Snerta. Keyra. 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 Lítill. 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 Íþróttir. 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 Teningar. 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 Föt. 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 Lifa. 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 Era. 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 Taka. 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 Tilfinning. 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 Saltur. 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 Keyra. Keyra. Lítill. Lítill. Íþróttir. Íþróttir. Teningar. Teningar. Föt. Föt. Lifa. Lifa. Era. Era. Taka. Taka. Tilfinning. Tilfinning. Saltur. Saltur.
Hata. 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 Erfitt. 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 Fljótur. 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 Ást. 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 Blása. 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 Dýrst. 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 Flytja. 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 Borða. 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 Frábært. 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 Lof. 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 Hata. Hata. Erfitt. Erfitt. Fljótur. Fljótur. Ást. Ást. Blása. Blása. Dýrst. Dýrst. Flytja. Flytja. Borða. Borða. Frábært. Frábært. Lof. Lof. Snúa. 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 Busta. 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 Kennslustofunni. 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 Svínakjöt. Svínakjöt. Svínakjöt.
Svínakjöt. Grár. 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 Fylgja. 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 Klíantur. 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 Geitur. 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 Njóta. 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 Hugsa. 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 Snúa. Snúa. Bursta. Bursta. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Svínakjöt. Svínakjöt. Grár. Grár. Fylgja. Fylgja. Glíantur. Glíantur. Geitur. Geitur. Njóta. Njóta. Hugsa. Hugsa. Glóm. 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 Afsökun. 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 Matur. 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 Læra. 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 Höggva. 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 Fótbolta. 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 Fjarverandi. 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 Hestur. Hestur.
Hestur. Hestur. Áhyggjur. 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 Klæðast. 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 Glóm. Glóm. Afsökun. Afsökun. Matur. Matur. Læra. Læra. Höggva. Höggva. Fótbolta. Fótbolta. Fjarverandi. Fjarverandi. Hestur. Hestur. Áhyggjur. Áhyggjur. Klæðast. Klæðast. Spyrja. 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 Önd. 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 Móðir. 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 Blár. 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 Vatn. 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 Telja. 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 Súr. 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 Nautakjöt. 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 Bæði. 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 Fótur. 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 Spyrja. Spyrja. Önd. Önd. Móðir.
Móðir. Blár. Blár. Vatn. Vatn. Telja. Telja. Súr. Súr. Nautakjöt. Nautakjöt. Bæði. Bæði. Fótur. Fótur. Skólaframboð. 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 Pils. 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 Hlaupa. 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 Diskur. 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 Bjóða. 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 Lesa. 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 Koma. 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 Syngja. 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 Synda. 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 Sterkur. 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 Skólaframboð. Skólaframboð. Pils. Pils. Hlaupa. Hlaupa. Diskur. Diskur. Bjóða. Bjóða. Lesa. Lesa. Koma. Koma. Syngja. Syngja. Synda. Synda. Sterkur. Sterkur.
Vaksa. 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 Klára. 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 Samloka. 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 Hátegismatur. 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 Þyrstur. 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 Möyr. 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 Þittnar. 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 Hár. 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 Fyrirgefðu. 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 Drepa. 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 Vaksa. Vaksa. Klára. Klára. Samloka. Samloka. Hádegismatur. Hádegismatur. Þyrstur. Þyrstur. Möyr. Möyr. Þittnar. Þittnar. Hár. Hár. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Drepa. Drepa.